Meunyoe ka meuninggai pat lam kubu, lam kubu. Iji meunyoe hanjeuet neuseubut, neupreh gob seubut lé. Umat Nabi Nuh nyan lam kubu, ya kan? Meunyoe lam kubu kan dua macam, sagai ureueng lam kubu. Meunyoe kon seunang, teuntèe susah. Nyang jeuet keu masalah nyang susah. Susah geutanyoe di darat, hana peue tapajoh, hana peue tabloe, hana péng, nyan susah. Tapi susah ureueng lam kubu, keuneuk po, hana peue-peue. Meusti geutanyong malaikat, "Man rabbuka?" Hanjeuet jaweueb. Beudôh malaikat Nakir geucok tungkat, puam, geupoh tujoh lapéh tanoh nyan. Geubeudôh malaikat geucungké, geuklok keudéh lam tujoh lapéh tanoh, geuklok ngon ukèe, geupeuteungoh lam watèe. Geutanyong lom, "Man rabbuka?" Hanjeuet jaweueb, geupoh lom. Nyang keunyan buet malaikat ka meuploh juta thôn, umat Nabi Nuh sampoe trok malam nyoe mantong keunong poh. Teuma di ureueng nyang keunong poh nyan ka teubiet su sikrek. "Hai malaikat, sampoe pajan neupoh kamoe?" Geuseuôt malaikat, "Sampoe kiamat." Teuma geutanyong lé umat Nabi Nuh, "Man pajan kiamat?" Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat ilèe, awak tanyoe meuseujid kalau habéh maté." Hai peue urusan kamoe ngon ureueng tanjong meuseujid? Awaknyan umat Muhammad. Meunyoe gohlom habéh umat Muhammad, hana kiamat do. Aneuk sahabat nyoe akhé ngon ureueng awak. Di ureueng awak geutajra ka keunong poh, di malam nyoe mantong malam-malam Facebook keudroe. Di ureueng awak pat lam kubu cukôp jra ka keunong poh, di mantong ka jép-jép ié keudroe. Di ureueng agam mantong pipéh rukok. Ikok ka keunong poh hebat. Nyan, rupanya geupeugah tanyoe akhé bèk payah preh gob. Rupanya nyang preh gob ureueng awai. Saat nyoe lakèe meu'ah, khauri apa khauri ah? Ai likot keudè nyan keunan, anu paling keunan. Likot keudè nyan na khauri tanyoe bak rumoh Pak Rahman sang peugah bunoe. Ah, khauri. Nyan khauri ka siap mandum ka bunoe, bunoe yo galak mugreb ka geudagu. Ka peunoh lam rumoh ka leugato lé idang. Awak nyoe ramé ka trok keunan bu. Tapi hanjeuet pajoh. Hanjeuet pajoh. Aku dang ka lheueh siap mandum, siap mandum, siap dang. Hanjeuet pajoh. Pakon? Karena preh ureueng akhé droe teuh di alam cut. Pakon laba ureueng akhé ngon ureueng awai. Awak-awak galak-galak hanjeuet pajoh. Ban trok lom brung geubeuet, oh, ambo ju. Satu contoh. Malam nyoe neujak bak dakwah lhèe nyoe, peurumoh sidroe, lakoe sidroe, aneuk sidroe. Rumoh neuh raya. Watèe jak bunoe sa, nyang gunci pintoe lakoe neuh, prak geugunci pintoe. Geucok aneuk gunci geuculok lam kantong. Beudôh jak bak dakwah. Poh 11 aneuk neuh han ék deungoe lé dakwah, beudôh jak woe. Watèe woe aneuk neuh soe ipreh? Ipreh ma. Teududoe siteungoh peurjalanan dakwah geubeudôh ma jak woe, soe geupreh? Preh lakoe. Ilakoe aneuk gunci bak gobnyan, soe geupreh? Hana geupreh sidroe, geupreh peurumoh gob, ipoh gob. Keunong keudroe aneuk gunci bak gobnyan. Nyang jeuet keu masalah ureueng nyang woe awai. Lheueh geuwoe hanjeuet tamong. Geuduek di luwa na ngon aneuk. Geutanyong bak aneuk, "Na gunci bak kah?" "Hana, bak ayah gunci." Ka telepon ayah, "Hana pulsa." Wah, ada HP lôn tinggai lam kama. Kenapa geuduek di luwa, geupo-po di jamak ureueng. Kok susah di luwa pulang jamak le, geurahop le gong, jamak ayah keu aneuk dua. Ya, ayah geuduek lah, biar apa? Peugah abang teungku, pakai kudo teungku lah. Nyang bermasalah ureueng awai. Nya, maka umat Muhammad geupeugah akhé dakwah, ureueng bermasalah ureueng awai kok jelas. Nya, ini kelebihan geutanyoe nyang akhé dah. Akhé dah. Oh, lheueh geupeugah tanyoe akhé lé Allah. Karena gob cukup awai, geupeupaneuk umu lé Allah. Umu geupeupaneuk. Jadi tanyoe hana panyang umu. Pakon bèk trép that gob lam kubu. Aci neukalon umu geuh, Nabi mantong, Nabi awai, na dalam sejarah Nabi Adam umu 1000 thon, na Nabi nyang umu 900 thon, na umu nyang 800 thon. Nabi tanyoe Nabi Muhammad bunoe bak likot lagu lé Imum John, 63 thon leubeh 4 uroe. Geuwoe bak Allah, 63 thon. Lakèe meu'ah Abu, ureueng syik dan tuan nyang na di miyueb tenda, na nyang 63 kalon kawan. Na, nyang seutôt Nabi Muhammad malam nyoe terakhir. Até hana meudeungoe Allah tengok. Meunyoe seutôt Nabi Muhammad. umu tanyoe geupeulebeh ngon umu Nabi Muhammad lé Allah. I Nabi Muhammad 63, tanyoe na nyang 70, na nyang 80, na nyang 90, nyang lingkeue 100 biasa jareue. Paleng 105 ngon jeuet takheun. Abu di Blang Bladeh na ureueng peugah 100 umu. Umu tu 100. Nah, nyang keu na. Tapi meunoe biasa, nyang keubiasaan geupeugah lé Allah. Nyoe beda ngon Abu Blang Bladeh. Tapi nyang umumnya geupeugah lé Allah, geutanyoe asai ka geupeulebeh saboh nikmat, geupeukureueng nikmat nyang laén lé Allah. Sidroe aneuk dara cukôp putéh, badan lagak, ayah jih kaya, jih dari, tapi bangai abdoe culok. Doa manoe junub, Allah malaikat suntu ikeu. Tapi na aneuk inong nyang sanggob ibaca kitab Mahli, Teungku, Mahli jih cukôp luar biasa. Watèe jak beuet jih juara luar biasa. Tapi nyang bèk taeu hi, lagèe speaker nyoe hi. Geupeulebeh carông ka hana göt badan, nyang lagak badan ka geupeubangai. Geutanyoe meunan geupeugah lé Allah, nyang umu teupanyang geupeukureueng rot laén. Umu padum Abu tadi, 70, Teungku. Umu 70, mata hana paih. Mata ka payah sôk, nyan lakèe meu'ah, ka payah sôk kacamata. Kacamata bukan lhèe lapéh. Nyang taeu watèe mi, nyang keudua nong, nyang keulhèe wèe, tinggai wak salamu tu. Nyoe ka lôn hina nyang sôk kacamata, bèk salah. Cit ka meunan geupeugah lé Allah. Untuk nyang kureueng mata, geupeuleubeh rot laén. Nyang geuleubeh rot mata, geupeukureueng rot laén. Ladôm na ureueng 80, nyan beuneung nyan, beuneung jeuet keu culok lam punggong jaroe, mata jih syok pluek keu culok. Nyan duek carông, nyan duek gleh mata, mata. Mata apa? Hana pat punyueng. Jadi peugah haba sampéng lagèe bak mic payah peugah haba. Pajan neujak Banda, ujong bilang tu, pajan neujak Banda. Nyang keu, nyang rezeki nyoe payah kujak Banda. Pajan neujak. Hai, aneuk miet peugah nyan cit, neujak Banda. Pajan neujak. Oh, meunyoe kai Banda hampa. Inoe ka kujak baru sakét nyan, peugah Banda. Pajan neujak. Nyang keu meunyoe kon Banda, peugah jih. Maka cukup marah maté geutanyoe peugah, ya, tenang droe. Rupanya paih mata hana paih punyueng. Paih mata, paih punyueng, hana paih keuieng. Peugah keuieng, ureueng tuha nyoe meukurupung, bila peugah kira paih keuieng, beuthat paih, beujeuet seumayang dan payah that. Nyang keujeuet hana lôn jak meuseujid, Teungku, rumoh, hana lôn duek seumayang keuieng, jeuet rumoh, hana paih keuieng. Oh, paih keuieng, hana paih teuôt. Paih teuôt, paih keuieng, paih punyueng, paih mata, hana paih akai. Jawai. Ék ngon bu hana geuturi lé. Teugeutôh ék geukheun bak aneuk, "Kamoe kuah, ya?" Lam ék ngon bu kuah. Teugeutôh ék nyan keuneuk ramah-ramah ék. Ibu ada aneuk bak taboh budaya, "Bèk kaboh, bèk kaboh nyan adé kak na hai meurdu." Ya, meunan. Maka umat Muhammad hana geupeupanyang umu lé Allah. Nabi tanyoe paneuk umu. Maka, ci neukalon, doa panyang umu na, tapi umu han tém panyang. Doa panyang umu, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Tapi umu han tém panyang. Na Teungku Imum neubaca doa, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Al-Fatihah. Bom meureuba. Innalillah. Kamoe dengar. Maka puji doa Teungku, rupanya makna tawil nyan beureukat umu. Umu beureukat. Na doa beureukat. Hai. Ureueng Tanjong Meuseujid nyoe geujak u blang jameun sithon sigoe. Sithon sigoe jak u blang, ya kan? Jameun sithon sigoe. Tapi ngon padé sithon sigoe nyan geuteumeung boh jakeuet. Bak padé nyan geuteumeung boh fitrah buleuen Ramadhan. Ngon padé nyan geuteumeung jok u dayah dua boh umpang. Ngon padé nyan geuteumeung jok u meuseujid dua boh umpang. Ngon padé nyan geuteumeung jok keu awak mualaf lam gampông saboh umpang. Ngon padé nyan geuteumeung bloe itangen saboh. Ngon padé nyan geuteumeung peuubat aneuk geusakét. Ngon padé nyan geuteumeung peukawen aneuk. Ngon padé nyan geuteumeung peukawen droe saboh teuk. Cukup beureukat. Ya kan? Jinoe uroe nyoe cit kadang teuk jak u blang, teuk jak u meuseujid, uroe malam ureueng jak u blang. Malam-malam jak u blang. Moto krok tanoh, hai moto meu duku, malam nyoe. Di moto keumukoh, malam ipeudeb lampu keumukoh. Kita preh-preh ureueng seumula malam. Pakai sente ulèe seumula tu. Ada nyang geupeu malam-malam, han deungoe bu. Lagèe keunong sabu-sabu tu. Seumula tu. Sithon dua goe tajak u blang. Tapi ci neukalon sithon dua goe nyan, meunan tapeukawen aneuk saboh ka payah tabloe breueh bak po breueh. Keu fitrah hana tadeungoe boh. Keu ureueng sampéng rumoh hana tadeungoe jok. Keu teungku di dayah hana tadeungoe intan saboh uni. Ya, makanya geuboh nan kureueng beureukat. Maka umu nyoe nyang peunteng beureukat kon panyang. Maka han geupeupanyang umu umat Muhammad. Meusi, ci neueu. Geupeupanyang umu 1000 thon umu tanyoe. Ék ka seumayang 1000 thon? Soe ka ilham nyang dum paneuk umu dum tinggai seumayang? Meusi geubi umu 1000 thon, habéh teuga taseumayang, habéh teuga tapuasa, hana tateubiet lam meuseujid, hana tateubiet lam musala. 200 thon ék taibadat. Meunyoe umu 1000 thon, 200 thon ibadat, 800 thon maksiat. Sama dengan maksiat kok banyak, kok treb lam neuraka. Umat Muhammad geupeupaneuk umu, artinya na diskon umu nyang luar biasa. Na tu'oh diskon umu. Umat Muhammad meunan ban lahé u donya hana wajéb seumayang, ya kan? Aneuk manyak hana wajéb kan? Nyang ubé-ubé na ikeue, kalau wajéb seumayang. Ya, ubé nyang dua, wajéb. Pajan baru wajéb? Umu 15 thon. Berarti umu ban lahé 1 thon, 2 thon, 3 thon, umu cen-cen. Umu grop-grop, umu cukée-cukée balek grop. Bak umu 15 thon baru geupeutaklif lé Allah, baru geubeuratkan huköm, baru wajéb seumayang. Kamoe agam 15 thon baru wajéb seumayang. Ureueng inong 9 thon. Geutanyong lé ureueng inong, "Pakon bagaih kamoe mulai teungku, pakon meurutilah ureueng agam?" Ureueng inong bagaih mulai le piôh. Ya. Umu 9 thon su seumayang, baru 2 buleuen seumayang, ka trok, ka trok, ka trok halangan. Piôh. Siuroe, dua uroe, nyang model dua uroe, lhèe uroe, ladôm tujoh uroe, ladôm lapan uroe, habéh teuga 15 uroe piôh. 15 uroe nyang pri seumayang. Nyoe trok puasa, puasa, puasa pri. Nyan, nyoe pri. Habéh nyan baru start dah. Start dah. Ukeue ka trok lah, siap, piôh dah. Karena awai mulai. Kamoe agam teulat mulai. Watèe umu 16 thon, malam nyoe tamong 16, baru wajéb seumayang. Takat ju. Trrrr. Pajan piôh? Maté piôh. Hana cerita piôh. Muprang, muprang, muprang payah seumayang. Keucuali cok surat pungo. Ya, baru trép. Nyang keujeuet nyang hana jak meuseujid, nyang ka cok surat pungo tu. Meunyoe peupungo-pungo droe, teutap geutuntut lé Allah, keucuali pungo biet-biet baru pri. Nyan, kan, meunyoe meunan umat Muhammad na umu gratis. Meusi teukeudi na umu teuh 20 thon, maté. Nyan koh 15, berarti 5 thon bermasalah. Meunyoe na tinggai bak dayah 3 thon, berarti 2 thon bermasalah. 2 thon geujok geutiek lam nuraka, 2 thon lam nuraka hana trép. Hana trép, Bu. Pakon hana trép? Ha. Siuroe di akhirat, siuroe 1000 thon di donya. Sikhan uroe di akhirat, 500 thon di donya. Sikhan uroe. Nabi Adam lam syeuruga sikhan uroe, 500 thon di donya. Sikhan uroe Nabi Adam. Meutanyoe umu 2 thon, ka na trok meusijeuem pih di akhirat. Bak geucok blung geutiek lam nuraka, baru keuneuk layée, kheun malaikat, "Arung di bawah droe, awak tanyoe meuseujid." Umat Muhammad nyan, ya, hamba geutanyoe lé Muhammad, geudeungoe, geudeungoe. Bagah geudeungoe. Tapi ci umat Nabi laén, ban lheueh geutot, geukheun malaikat nyan kamoe di blah. Baik lé, ban baru 100 thon. 700 thon teuk inan. Nah, beutôi deh. Maka ini kelebihan umat Muhammad, geupeupaneuk umu lé Allah. Karena umu paneuk, amalan niet. Amalan niet, hana mungken le amalan sabab umu niet. Umu paneuk kiban bak amalan le. Sineuk amalan umat Muhammad, seumayang siuroe simalam limong boh watée, meusti taseumayang standar. Allahu Akbar, seumayang standar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nyang meunan tabaca, Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Nyan saboh seumayang nyan 5 menit, meusti takheun, 5 menit. Meunyoe limong boh seumayang, 5 kali 5, 25 menit. Siuroe simalam 24 jeuem geubri lé Allah. Hana trok siteungoh jeuem keu Allah. Kok biôh ibadat? Hana trok siteungoh jeuem siuroe simalam taibadat keu Allah. Puasa sithon sigoe. Sithon sigoe. Jak u haji, wajéb siumu udeb sigoe. Kan? Ibadat nyoe malah lagèe pura-pura. Meusti tajak u haji. Nyang jak u haji pun cit lagèe pura-pura ibadat. Nan teupeue ban troh keudeh lé. Ban troh keudeh lheueh tacok mikat, lheueh taniet, mandum lheueh tamanoe-manoe seumayang, icok droe bak Ka'bah. Sira tajak takheun, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la syarika laka labbaik." Beudôh trok bak Ka'bah keunan. Tadong ju toe lampu ijo, ban ideh lampu ijo, nyoe sagoe Ka'bah. Tapupat bahô keunan, tapuphot. Ya, bismillah, Allahu Akbar. Takeucup. Apa dah tajak ju? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Nyan tajak, nyan tu, nyan tajak. Abi meusti hana tajak, oh tajak. Tadong mantong julak igoe. Tinggai teuga-teuga rim teuga. Trok ukeue ka teuga manyang, rim keudroe. Akhirnya dak teuga rim lom, teuga likot, meujak lom ukeue. Tujoh goe. Abéh nyan ka beudôh tatamong keunan lam meuseujid. Keunan na bukét saboh, Bukét Safa dan Bukét Marwah lam meuseujid. Sa'i, sa'i, plueng-plueng, plueng-plueng. Lam meuseujid plueng-plueng, kipas angén, meureutôh, meureutôh, leupie, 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 plueng-plueng. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, plueng-plueng, plueng-plueng, olahraga. Ingat di gampông beuthat lé ka hana plueng-plueng. Sira taplueng dah, ui, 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 ui. Ada ide awak nyoe Arab, oh, manyong lagak santai, peugah cut dulu dah dulu. Ada juga awak negro dah, trek. Plueng-plueng je ibadat. Artinya wukuf di Arafah. Ilôn ngon Abu payah pasi meudeungoe, lam saboh tika ngon Abu, nyan peugah haba ngon Abu. Sampai lôn peugah ata ngon Abu, kurang beulat ngon Abu, oke, pura-pura. Jeuet ibadat, plueng-plueng jeuet ibadat, wéh-wéh jeuet ibadat. Akhirnya jak u Mina, sapat aneuk batèe, jak rhom jumarah, cok aneuk batèe, jak rhom bintéh. Ha, cok rhom jén, deueng, bak beutong rhom, tuang. Tuang, taeu ngon saboh nyan ulèe jih kali tahlôn ulèe ka botak aja ulèe jih, tuang. Ikheun lé ngon kah lewat ke, oh, nyoe. Meukeue lewat, oke, tuyul lé. Oke, Arab na tuyul. Nyan keuh ibadat. Meunyoe meunan ibadat umat Muhammad ni, tapi pahala le. Aci lé umat Muhammad. Meusti tapuasa keunong, meusti tapeugah lam udeb nyoe. Lam sigoe minggu meuteumé malam Jumat. Nyang malam Jumat ka geupeurayeuk pahala Tuhan. Dalam sithon meurumpok Ramadhan. Nyang setiap malam Ramadhan geupeurayeuk pahala Tuhan. Dalam Ramadhan nyan meuteumé simalam, malam Lailatul Qadar. Peue ata geujanji lé Tuhan, "Lailatul Qadri khairum min alfi syahr." Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 buleuen, tahu ni ibadat? Padahai tanyoe hana taibadat 1000 buleuen, tapi pahala dub na hana peurayeuk pahala. Seumayang na rayeuk pahala, beutajamaah. Meunyoe tajamaah 27 balasan, 27 meunyoe limong boh watèe, 27 kali limong, cukup raya pahala. Lôn tanyong bak droeneuh, ha. Nak deungoe lé mantong? PO2. Sebab ngon limong na lom. Ha. Seumayang 70 rakaat tiep-tiep malam, ék neuseumayang? Jangankan droeneuh nyang deungoe, lôn nyang peugah, ha, ha, ha. Hai, seumayang 70 rakaat. Tapi Allah Taala na nyang geubri pahala 70 rakaat, hana payah seumayang. Hana payah seumayang, tapi na pahala, na peureulèe, ci deungoe. Aci teungku lom kitab Siyarus Salikin, kitab Sirus, lom kitab Sirus Salikin, ci neukalon bak fadilah ureueng jak beuet, bak phon meurumpok. Fadilah ureueng jak tuntut ileumèe. Soe mantong nyang hadir keupada majlis taklim, geubeuet lam kitab, hana iba kitab. Hana iba buku. Iduek keudroe nyan. Tatamah siploh teuk bahasa beuet, yôh teungeut ilôn. Meurumpok pahala dum 70 rakaat sembahyang, nyan pahala ureueng jak bak beuet. Kok mudah, ya? Nyang keujak asai na beuet di meuseujid, di meulasah, neubloe ju kitab, neujak ju. Hanjeuet ku kitab, hanjeuet dan keudeh. Trok keunoe neubloe ju kitab, neupeuduek ju kitab lagi. Neutanyong bak gob, "Mbak Beudôh." Tujoh sikureueng, icok lap jih deungon hata hok ka na apa. Idong hana poh lu, ka keuh sakanai deungon. Neuyue lé ureueng. Kitab itu, kitab nyan ureueng gampang, neutunyok meunoe jaroe buleuen, ha, tangan kau. Ikheun nyoe ka salah, ka nyoe dua, kalau ka. Tapi bukan kana kitab. Keupeue? Tanyoe Yasin tiep malam tabaca, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Akan troh saboh watée di akhirat, babah geugunci lé Allah. "Wa tukallimuna aidihim," nyang peugah haba jaroe. "Wa tashhadu arjuluhum," nyang ék saksi gaki. Tuboh geutanyoe ék saksi di akhirat. Geutanyong lé Allah bak jaroe, "Hai jaroe, masa lam donya peue buet?" "Lôn mat kitab," Allah kata. Ka geutanyong bak jaroe, "Leubeh peudong?" "Oh, leubeh kau salah, ya Allah." Teukeudi geutot peue laén, jaroe ka seulamat. Dan persoalan rakam no jaroe ni. Hana tutong jaroe. Geutanyong bak mata lé Allah, "Hai mata, masa lam donya ho ka kalon?" "Ku kalon kitab." Maka geutanyong bak mata, "Na jeuet kitab?" "Jeuet kon urusan mata. Urusan mata kalon, ka glah mata. Hana lé geuculok lam mata, na pun maka." Geutanyong bak punyueng, "Hai punyueng, peue tugaih kah lam donya?" "Kudeungoe teungku peugah, ka hana peugah deungoe kitab." "Peue nyang peugah deungoe kitab keuh?" "Nyan ya, meunan akai deungoe." Ha? "Oh, teungku, lôn hana péng ngon bloe kitab." "Neumé buku neutuléh." "Teungku, hanjeuet kutuléh, teungku." "Bék neumé buku, bék neumé kitab." "Peue cit neumé?" "Neumé bantai." Dan ya beuet, asai na beuet, neujak aju, bismillahirrahmanirrahim, cok bantai, culok lam iték, neugapiek, neujak aju. "Assalamualaikum, teungku." "Waalaikumsalam." Teungku, jaroe teungku, cok. Idéh lé teungku ho nyan. Lé ya beuet teungku. Ma bantai-bantai ko. Teubai that kitab droen ha weh. Woe, hék that, nunggu that hék, nunggu di blang, nunggu nyoe bèk buka, nunggu nunggu that that, tapi bak lôn pike keu beuet, nunggu dua. Oh, ngabi, oh, kadang deungoe-deungoe, lôn nunggu, ngabi. Gèt, bak sagoe tu. Teungku ka teuka keu kitab, dia kacau mana ada berubah dulu. Itu ku seumeubeuet ju deh, seumeublah ju. Itu ku lheueh lhèe ôn kitab, itu lheueh lhèe ôn bakun. Meunan syuting tu lah kai bagi, dah udah tu. Jadi, itu yang lain kata lain. 70 rakaat sembahyang sunat. Kok beres, Bang? Tanyoe geupeuleueh pahala lé Allah Taala hana tasangka-sangka. Hana teupeue. Ha, keunoe, keunoe. Lôn nyang ka pidato ikeue droeneuh nyoe ka teuntèe tamong syeuruga? Galom. Meunyoe lôn nyang pidato galom teuntèe tamong syeuruga, droeneuh nyang deungoe ék teuntèe? Meunyoe meunan teungku geupeutamong piroh hana teuntèe. Gara-gara bak tapinah labang sineuk bak jalan raya, tadi bak bapeuen meunoe nyoe bèk teutôp gob, bèk teutôp hana uda gob, bèk teucok hana uda gob. Tacok tapinah labang. Gara-gara pinoh labang nyan boleh jadi ngon wab nyan geupeuleueh lam syeuruga. Bak tanyoe, bak talewat, tanyoe kaméng saboh, ka meukeumai bak bageue. Gara-gara bak tapleueh kaméng boleh jadi ngon wab nyan tamong syeuruga. Na tom neudeungoe teungku sampoe peugah keu sinetron keunan. Sidroe ureueng, padahai ceurita lam kitab, ha. Sidroe ureueng teungku geukalon asèe saboh lam uroe tarek. Asèe nyan TSLD. Tahu bu TSLD? Teusét lidah. Asèe teusét lidah. Geukalon teuk mon saboh teungku hana tima. Gayông pih hana, geusuet sipatu, geucrông ié ngon sipatu. Watèe geucrông ié ngon sipatu, geubi keu asèe. Gara-gara geubi ié keu asèe, gobnyan tamong syeuruga. Geubi ié keu asèe tamong syeuruga, apalagi tabi ié keu po asèe. Mudah tamong syeuruga, mak, mama. Maka umat Muhammad ibadat ni, tapi pahala, ya, karena umu panyang. Ka, ini kelebihan umat Muhammad. Peue lom geupeuleubeh lé Allah umat Muhammad? Geupeuleubeh lheueh umu paneuk, geupeugasien lé Allah. Rupanya gasien nyoe, nyoe kelebihan umat Muhammad. Geupeugasien. Pakon geupeugasien? Nabi tanyoe gasien. Nabi laén mandum kaya. Nabi Sulaiman mulai mata uroe teubiet sampai mata uroe lhôk keukayaan Nabi Sulaiman. Sampai ikheun bak lagu lé Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman raja nyang takaya na laén dalam donya. Watèe neujak meu'en keundraan gobnyan angén siat troh di bawah. Nyan Nabi Sulaiman geuduek ateueh kursi iba lé angén. Itanyoe tanjong meuseujid, taduek ateueh kursi, itulak angén tanyoe. Nabi Sulaiman kaya, Nabi Ayub kaya, Nabi Ibrahim pernah kurban unta geumeureutoh-reutoh boh kibas domba, kaya. Nabi Muhammad gasien. Sebenarnya Nabi Muhammad kon gasien, peue cit han geutueng kaya. Han geutueng ka? Sangkira geumeudoa bak Allah beukaya, "Ya Allah, neubi donya nyoe keu lôn, ya Allah." Geukheun lé Allah, "Cok donya-donya keu gata Muhammad." Donya-donya geujok, sabab geupeugah donya nyoe pih bak Nur Muhammad. Tapi Nabi Muhammad hantom geumeudoa beukaya. Nabi Muhammad nyang geutueng doa lé Allah hana geumeudoa beukaya. Itanyoe nyang han geutueng doa lé Allah, tiep uroe lakèe beukaya. Beukaya Allah, beukaya, beukaya, beukaya. Nabi Muhammad sampai bunoe seupôt meutai kheun-kheun bak meulasah bunoe kheun. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagipun miskin hana hareuta. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagipun miskin hana hareuta. Nabi Muhammad doa Nabi hai mi meutuah na doa Nabi meusi geubaca jumpa imum hana jeuet keu Nabi. Doa Nabi, tapi hana jeuet keu Nabi. Neujeuet keu Nabi ci deungoe. Nyoe sot nyang sering doa Nabi. Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wa ahsyurni yaumal qiyamah miskinan. Nyan doa Nabi. Allahumma ahyini, ya Allah, neupeuudép lôn dalam keuadaan gasien. Wa amitni, neupeumaté lôn, ya Allah, miskinan, dalam keuadaan gasien. Wa ahsyurni yaumal qiyamah miskinan, neupeusapat lôn bak uroe kiamat lam keuadaan ureueng gasien. Meusi geubaca lé Teungku Imum, neujeuet keu Nabi. Takai Teungku Imum, Allahumma ahyina, sebab apa? Allahumma ahyina miskinan. Geuboh makna lé Teungku Imum, "Ya Allah, neupeuudép kamoe dalam keuadaan gasien." Itu dalam muda likot, imam pada kubaca Teungku Imum. Hai Teungku Imum, biarkan kau kena pindah. Macam-macam doa. Lakèe beugasien. Tu'on muda teulantik, tengok tusuk leubu-leubu pada minta apa. Teungku Imum lakèe beugasien. Meuya awak rumoh nyang doa droe. Tu'on teulantik, ka gunci meulasa, ka tet Teungku Imum dalam meulasa. Ya kan? Hana jeuet keu, tapi itulah doa Nabi ta. Doa Nabi tu. Seandainya geulakèe kaya dulu. Nabi tanyoe makhluk nyang paling istimewa. Bak saboh watèe mi, neujak malaikat maut, ci neueu beuh, nyoe makhluk, makhluk istimewa. Geujak malaikat maut bak Nabi tanyoe, watèe geujak, geujak bi saleuem, "Assalamualaikum." Geujaweueb lé Nabi tanyoe, "Alaikumsalam." Watèe geuyue lé Nabi ateueh malaikat maut, ibeudôh ulèe kong. Rupanya malaikat maut ka geupeuhi droe lagèe manusia, tapi mantong meuhi bak Nabi teuh geukalon. Geutanyong lé Nabi, "Man antum? Soe gata?" Geujaweueb lé malaikat maut, "Lôn Muhammad nyang peucré aneuk ngon ma. Muhammad, lôn nyang peupisah peurumoh ngon lakoe. Muhammad, lôn nyang peuteubiet ureueng dari rumoh rayeuk peulop bak rumoh uet. Muhammad, lôn nyang peuteubiet ureueng lam peungeuh nyang culok bak seupôt, bak teumpat seupôt. Ana malakul maut, lôn malek maut." Teukeujot Nabi, "Masya Allah, malek maut." Geutanyong lé Nabi, "Hai malaikat maut, peue na reuncana neujak bak lôn?" Geuseuôt lé malaikat maut, "Muhammad, Amanah Allah geuyue jak lôn keunoe bak gata, geuyue bak tarek nyawöng gata, Muhammad. Nyan meunyoe na idin gata, Muhammad, meunyoe na idin. Tapi meunyoe hana idin gata, Muhammad, lôn lakèe idin lôn jak. Malaikat maut. Ampôn. Droeneuh cicak saboh lagèe buaya gitu. Peue cit ujong nyan? Neutelepon polisi, neutelepon polisi. Bukan. Lôn tanyong bak droeneuh. Pakon malaikat maut hana geujak bak tanyoe geujak cok nyawöng tanyoe hana geulakèe idin? Ci jaweueb. Pakon malaikat maut watèe geujak bak tanyoe geujak cok nyawöng tanyoe hana geulakèe idin? Bak Nabi geulakèe idin. Ci jaweueb. Soe nyang jeuet jaweueb, anda berhak mendapatkan hadiah 2 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 3 juta. Pakon hana geulakèe idin geujak cok nyawöng tanyoe lé malaikat maut? Jawabannya, hana idin, keupeue geulakèe? Soe nyang ka bri idin? Meusidroe manusia hana bri idin nunggu. Boh meusi ci neueu contoh, malaikat maut nyoe contoh. Beudôh malaikat maut ban beungoh, teungku, ban beungoh. Siteungoh 8, geujak bak rumoh sikula SD. Meurumpok ngon guru SD. Geukheun bak guru SD, "Assalamualaikum, Bu." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut." "Hah, malaikat maut? Peue na peugah malaikat maut?" "Meunoe, Bu SD, lôn jak bak droeneuh, Bu, kan, na lôn jak cok nyawöng droeneuh. Na idin, Bu?" Nyan pasti geuseuôt lé Bu SD, "Hai malaikat maut, bèk macam-macam. Nyoe lôn peugah bak droeneuh malaikat maut, lôn teungoh lôn peurunoe aneuk miet. Cukôp hék lôn peurunoe aneuk miet nyoe malaikat maut. Kok jra tapeurunoe? Peue lom manyak BO nyoe. Tapeugah satu tambah satu ijaweueb minggu." Kupeugah, "Ini Budi, ini Bapak Budi, ini Nenek Budi." Itanyong, peurumoh Nenek Budi soe nan. Hana kutusoe ilôn malaikat maut. Ilôn ka tamat sikula, ku hana kutusoe. Man trok watèe nyan cok nyawöng lôn, ilôn pih droeneuh malaikat maut, ilôn peugah bak droeneuh, ka jak curhat bak malaikat maut kamoe. Ilôn kan malaikat maut that trép hana bayeue-bayeue gaji, tapi kujak cit nyoe. Geutanyong malaikat maut, "Meunyoe hana idin bak droeneuh Bu SD, ho cit lôn jak lôn?" Geuseuôt lé Bu SD, "Bak SMP lah neujak." Beudôh malaikat maut geujak bak SMP, bak ibu SMP. "Assalamualaikum, Bu SMP." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut." "Peue na pakat?" "Lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin, Bu SMP?" Geuseuôt lé Bu SMP. Macam-macam malaikat maut. Nyoe keuh awak nyoe remaja-remaja that mantong. Teungoh lôn peurunoe. Nyoe tongkat estafet bak awak nyoe, tongkat awé lôn cok lôn. Cukôp hék lôn peurunoe awak nyoe malaikat maut. Bèk jak cok-cok lôn ilèe malaikat maut. Teungoh lôn peurunoe awak nyoe sukses awak nyoe mandum. Maka lôn jak cit Bu SMP, neujak bak SMA lah. Trok bak SMA pih lagèe nyan jaweueb. Watèe dudoe awak SMA, bak kuliah neujak. Geujak malaikat maut ka trok bak kuliah, keudeh keuneuk cok nyawöng awak nyoe, keuneuk bak kuliah. Kamoe barô teungoh peugah-peugah skripsi malaikat maut. Kamoe nyoe berencana keuneuk KKN. Ilôn, malaikat maut, nyoe lôn SAG, sarjana alam gaib. Nyoe SPdI. Kamoe nyoe keuneuk cok S2 malaikat maut untuk keuneuk peugah Aceh untuk masa akan datang. Man trok watèe jak cok nyawöng kamoe. Boh ka, mulai phôn bak SD kujak trok bak awak kuliah, hana idin. Ho cit kujak lôn kheun malaikat maut. Iseuôt lé awak jak kuliah, bak dayah lah neujak, balek ma bak dayah neujak. Beudôh malaikat maut ka geujak u dayah. Geupike akai awak dayah geuh mandum. Bak geujak bak teungku, sidroe teungku dua boh balèe barô geupeugah, barô teungoh geuneuk peugah musala teungku nyan barô geucor pondasi, teungoh kueh pondasi. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut." Teukeujot Teungku. Teungku pih teukeujot. "Peue na pakat malaikat maut?" "Lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin, Teungku?" Geuseuôt teungku nyan, "Hai malaikat maut, aci neueu lé. Balèe dua boh barô lôn peugöt. Nyoe pondasi barô lôn kueh, rencana keuneuk peugöt musala. Sabab nyoe na anggota dewan uroe nyan dari gampông kamoe, ipeugah nyoe lewat jih nyoe ukeue, pokok jih na aspirasi keunoe igoe. Nyang keuh nyoe teungoh peupreh-preh cai." Man trok watèe nyan cok nyawöng lôn. Geutanyong malaikat maut, "Meunyoe han jeuet, ho cit lôn jak Teungku, bak dayah Abdul Adil nyan." Jih ka trép bacut dayah, jih ka na 15 thôn. Beudôh malaikat maut jak bak dayah Badruddin. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Lôn malaikat maut, Teungku. Reuncana jak cok nyawa droeneuh, na idin." Geuseuôt lé Teungku nyan, "Hai malaikat maut, i kamoe barô peuphôi aneuk malam barô. Ini keuh beulukat bak saboh beulah tu. Man troh até jak cok nyawa lôn. Awak nyoe barô ibu aneuk." Geuseuôt lé malaikat maut, "Man ho cit kujak lôn, bak Teungku blah radeh neujak, gobnyan sakét." Baroesa ka ipuplueng rumoh sakét. Beudôh jak malaikat maut, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Kau nyan?" "Lôn, Teungku, malaikat maut." Bruh beudôh. "Peue na pakat?" "Lôn jak cok nyawa droeneuh, Teungku." "Man soe jak keunoe?" "Hai Teungku, blah radeh peugah droeneuh sakét." Bruh beudôh, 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 beudôh. Ureueng nyan sakét. Iya. Ka apa ni ureueng nyan? Sedih-sedih meunan, kan sakét bit. Teungku nyan pih puléh. "Man ho cit lôn jak, Teungku?" "Bak dayah blah radeh neujak." Abu nyan keunong stroke. Udah trép ka. Dayah nyan udah trok na. Beudôh trok keunan nyan, keu abu nyang keunong stroke nyan. Nyang keuneuk Teungku nyan nyang agak ka bacut bak stroke. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut, Abu." "Ya, peue na pakat?" "Lôn jak cok nyawa droeneuh nyoe na idin, Abu." Geuseuôt lé abu nyan, "Hai malaikat maut, kadang cit éh nyoe ajai lôn meunyoe ka peurintah Allah, ka kiban aku ba." "Jeuet, Abu." "Hai jeuet." Geuseuôt mi sampai, "Nyan macam-macam ka sama." Lapan aneuk geunan keunan peulati meunuk. Ka. Aneuk pat kamoe bak Samalanga dua boh, icok trueng mi adoe nami blang-blang deh. Yo, Abu cit ka seutrok lom, lôn tinggai sidroe, man troh até jak cok nyawa lôn. Ka jauh lé, jak cok bak keuchik lé, pai. Cok bak keuchik lé. Ah, ujong malaikat maut meusaboh nyamok, ah, beutôi cok nyawa lagèe. Nyang keujeuet malaikat maut hana lakèe idin. Tapi bak Nabi geulakèe idin, jak tarek nyawa. Andai kata geukheun lé Nabi Muhammad, "Wahai malaikat maut," bisa. Hana meujak jak cok nyawa Nabi Muhammad sampai meuhat beutôi Nabi Muhammad. Nyan duek istimewa Nabi nyoe. Tapi Nabi geupeugasien lé Allah. Keupeue geupeugasien? Rupanya ureueng kaya le masalah di akhé. Neupatéh, Pak? Ha. Neujak u Lhokseumawe Teungku atau neuteubiet keudeh bak simpang jih keudeh u Lhokseumawe keudeh. Neukalon na lampu mirah bak jalan lhèe boh, ya. Mirah, ijo, kuneng, ya kan? Ci neueu watèe udeb lampu blah, udeb lampu mirah. Ubena moto teudong mandum, ya. Kurnia teudong, Simpati Star teudong, ada nyan PM Toh teudong, Innova teudong, Avanza teudong, Fortuner, mandum teudong. Pakon teudong? Kaya, ureueng jak moto kaya. Teudong. Nyang jak ngon itan na Honda, dong, lampu mirah, ya kan? Nyang jak ngon itan na geudong? Mana? Na polisi deungon sweeping. Ikeu polisi ju kueng deh. Helm tan gabung hai ya. Ujak ju polisi deungon sweeping geubeuet salut. Lam kota. Bak lampu mirah lewat. Ikeu lé polisi, "Pak, lampu merah jangan naik, Pak." Geutrön, geucok tangan, geugula. Lewat lampu merah, ya. Ipeugah lé polisi, "Jangan naik sepeda, Pak." Betul. "Ini saya naik sepeda. Kalau tadi sepeda naik atas saya." Keu polisi meulai ku jak. Maka ureueng kaya dong. Preh u lampu ijo bari baru jeuet jak. Maka ureueng kaya trép proses di akhirat. Termasuk nabi yang paling terakhir tamong syurga, itulah Nabi Sulaiman. Sebab kaya, sineuk ureueng kaya di akhirat. Keucok ureueng kaya peudong malaikat. Nah, awwalu ma yuhasabu indallah as-salah. Yang pertama geupeuriksa di akhirat seumayang. Geutanyong bak ureueng kaya, "Ureueng kaya, na seumayang?" Geuseuôt ureueng kaya, "Na, na, tapi lé tinggai." Peue jeuet tinggai? Sibok. Rupanya ureueng kaya sibok. Kesibukan milik orang kaya. Hana patéh kesibukan milik orang kaya. Watèe mugreb, iazan di meuseujid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Binéh jalan itam. Aci neukalon moto nyang AU nyan. Ka hana seumayang. Soe lam moto? Ureueng kaya. Honda AU, ureueng kaya. Padum reutôh boh lewat moto, padum reutôh boh lewat Honda, padum boh lewat itangen. Nyang hana seumayang ureueng kaya. Keudè nyang rayeuk-rayeuk nyang teuhah ata ureueng kaya hana iduek watèe mugreb. Ureueng gasien kiyos. Meurunoe Teungku, poh 6 ka geutôb keurupuk di dalam sampo. Teujak hantu-hantu beu-o jih, meunyoe hantu keurupuk di dalam, kon telepon. Tapi ci neukalon watèe mugreb, neucok moto saboh, neujak bak bajée itam. Neubeurangkat dari nyoe Lhokseumawe. Oh, neubeurangkat. Neukalon di meulasah. Hayya 'alas shalah. Ci neukalon pat meusapat ureueng ramé-ramé ngon moto. Bak nyang na wifi. Bak meutuléh kafe, meutamon ureueng duek, peue tai peugah, ijép kupi, kupi espresso, glah kupi nyan, glah kupi nyan, ubé glah taboh-boh ie meuruboh lam jeuntra. Tanyoe jameun taboh ie keu meuruboh, uroe nyoe boh ie keu geutanyoe ubé glah nyan. Cok tajép teuk, phét, teuglong mata teuh. Tatanyong padum péng, 20 ribèe. 20 ribèe saboh glah nyan. Itanyong meuseujid, 20 ribèe saboh ciriek, kali boh saka-saka saboh meulasah saja. Ya kan? Nyang hinan meusapat ureueng watèe mugreb. Pat lom meusapat ureueng watèe mugreb. Ci neujak, maken karab-karab mugreb, maken hinan meutamon di dalam moto. Oh, lewat. Neukalon keudè ubé raya. Peue tai tuléh bacut. Ayam tangkap. Manok idrop. Teungoh mugreb ya drop manok ngon moto. Meutamon ureueng drop manok. Tabeudôh tabeurangkat lom keudeh u Lhokseumawe, ban taeu lam ka meutuléh lom ubé raya keudè. Hinan meutamon lom ureueng. Peue tai, ayam lepas. Lheueh drop keudè ka lheueh nyoe. Oh, tabeurangkat lom, ban taeu lam keudè ubé raya ureueng meutamon. Rupanya ayam lemas. Wih, ayam lepas, lheueh manok ka leumoh, ka leumoh. Rupanya hana maté cit manok tuah nyan. Oh, beurangkat lom tajak lom di umu, ka meurumpok lom keunan, ka trok ya keunan, keunan parang teuguru. Ayam geprek, baru keunan maté. Ka prek-prek. Hana maté cit. Oh, tabeurangkat lom. Sa keudeh. Eh, ho, sampoe ni. Baru meurumpok ayam penyet. Ya, baru maté lagi. Nyang keuh hinan meusapat ureueng watèe mugreb. Ternyata le ureueng kaya hana geuseumbah, kesibukan milik orang kaya. Nyang keudua, pertanyaan bak ureueng kaya. Ho ureueng kaya, na puasa? Geujaweueb ureueng kaya, na, na, tapi le tinggai. Pakon le tinggai, hanjeuet lôn theun deuk. Ureueng kaya nyan geutheun deuk, tanyoe ureueng gasien hanjeuet troe. Ijak meunyoe deuk, taplueng, meunyoe troe, tawoe. Maka na khanduri blang tanyoe meuseujid nyoe, na khanduri na nyang hana woe lam blang. Ikeu lé ngon jak awak, hai woe, nu tatimbang dua boh brok tanyoe takat timbang. Jak deuk woe, buet jak. Maka bak ureueng kaya le tinggai puasa. Geutanyong bak ureueng kaya, na jak beuet. Le that-that ureueng kaya hana jak beuet. Geutanyong bak ureueng kaya, na boh jakeuet. Kok jai ureueng kaya hana boh jakeuet? Andai kata ureueng di Aceh nyoe mandum boh jakeuet, meususah dan awak meuté na payah dari tewang tu. Ipreh-preh jakeuet teuka. Rata keudè jak mudeng. Assalamualaikum. Keuneuk boh jakeuet, gata. Oh, lusa, lusa. Piôh lari deh. Keuneuk boh jakeuet, oh, teungoh, oh, boh jakeuet, nampak. Oh, ya, oh. Beudôh tanyong lom bak ureueng kaya, harta dari pane? Artinya harta nyoe ho kaba? Geutanyong bak ureueng kaya, na boh jakeuet. Geutanyong bak ureueng kaya, na jak u tanoh suci. Cukup le pertanyaan bak ureueng kaya. Tapi bak ureueng gasien, hana le pertanyaan di akhirat. Watèe geutanyong bak ureueng gasien di akhirat, na seumayang. Beutôi ureueng gasien, ho tajak hana seumayang. Bak geujaweueb, ho tajak hana seumayang. Geutanyong malaikat kadang na sibuk. Hana sibuk, sibuk lom malaikat. Moto ku, moto jak u blang dah, moto keumuko han, moto biko han, moto ék bak jalan dah. Trok bak moto remote, geutatép lé hana bloe. Hana sibuk sapeue lom malaikat. Keudè, kutan, lampôh, kuhan, rumoh, kuba rumoh gob, kuduek. Kamoe malaikat kan lôn peugah bak lôn, ka geujak curhat lé malaikat. Lôn peugah bak droeneuh malaikat, i kamoe ka lheueh seumayang mugreb malaikat, lheueh seumayang mugreb pajoh bu, lheueh pajoh bu preh isya, meunan lheueh seumayang isya, ya. Geutanyong lé malaikat, "Hana nonton TV?" "Hana TV, peue nonton?" Nonton TV bak rumoh gob na lhèe malam lôn jak-jak uroe nyan, malam keulhèe aneuk lôn hana irah aki, di kursi, malam keupeuet kunci pintoe, tapi hana lôn jak. Bèrèh kheun malaikat. Pertanyaan kedua bak ureueng gasien di akhirat, "Na puasa?" Kedua ureueng gasien, tapi sabe puasa. Mungkin malaikat keupeue sabe-sabe, hana peue pajoh. Ada hawa hana pajoh, hana peue pajoh. Aku sabang cit, aku puasa dulu. Nyoe ka sifeut Nabi nyoe apa? Nabi tanyoe teugoe rumoh geutanyoe bak peurumoh geuh Aisyah. "Aisyah, peue na nyang jeuet tapajoh?" Geujaweueb lé Aisyah, "Hana sapeue na, ya Rasulullah. Meunyoe tajak u dapu, dapu tok. Meunyoe dapu apui, hu droe, hana peue pajoh." Geujaweueb Nabi, "Meunyoe meunan lôn puasa." Ya, maka ureueng gasien nyan. Berarti geutanyoe bak ureueng gasien na seumayang, na puasa. Geutanyoe na jak beuet. Bak ureueng gasien na jak beuet. Geujaweueb lé ureueng gasien, "I sampéng dayah rumoh." Tapi dayah nyan laén ho tajak. Tajak bak pasar malam, yum balon nyang teupeugah baron malaikat. Balon nyang model kapai nyan, 20 rupiah saboh. Aneuk miet limong. Meusi lôn bloe limong, ka 100 ribèe limong boh. 100 ribèe tabloe kapai nyan angén lampôh. Mak lôn kubloe breuh ka saboh gumi meurumpok. Ipajoh bu lé awak nyan ka dah angén lampôh. Ijin 3 minggu, meukupeue bla bla. Hana péng meulakèe nyoe lakèe ék, nyoe lakèe ék jih. Peuna péng demi 500. Pai na mubuet nyang bak pasar malam. Aku bak dayah ni na. Sajan Nabi na. Teuk trok lé aneuk miet jak intat beuet, iba lé meulukat, poding lé meulukat, poding ngon meulukat. Igak boh meunoe poding. Peugah lé watèe trép-trép tiga nasi keureubuen, tambah darah. Tambah darah ngon keureubuen tu. Maka tiga tambah darah. Nyang keujeuet di ureueng gasien-gasien nyoe, di ureueng kaya, di ureueng gasien nyoe, watèe pajoh sigoe-goe, watèe sigoe-goe keunong sie kaméng nyang sa, na sie kaméng bak dayah, pajoh sie kaméng, dua boh pingan geulantak. Nyan jarôm emper, iék sa, ka 120 darah, darah berapa? 80. Keunong sie kaméng pre, 120. Dua ureueng pajoh ku gasien, bak sa itu. Ureueng kaya, lé pajoh sie kaméng bak khanduri, geuwoe rumoh geupajoh udeueng wat, geuwoe rumoh paleng kureueng pajoh aksi manok, macam-macam tu, geupajoh geujeuet susu, geupajoh lemak-lemak, mampu tanyong darah. Geubeudôh aeu ka mumang jak cek darah. Geuyue tensi darah bak dokto, tensi darah 180, Pak. Uma nyoe tinggi that, Pak, darah droe. Patôt keu han mumang, Pak, jeuet meukeubeudoh. Neuwoe jeuet bagah, Pak, neucok unsop neublender. Geubeudôh geuwoe geucok unsop geublender geujép. Hai patéh cit, diperiksa lam mata lagèe that. Itanyong lé dokto, ka neujeut unsop ka. Hai patéh, hai patéh. Meunyoe hai patéh, neucok pot-pot neublender. Neuboh èk leumo bacut ka timoh dalam tu. Teunyata bak ureueng gasien nyoe, nyang geutanyong na seumayang, na puasa, na jak beuet, lhèe boh peurtanyaan di akhirat. Laén hana geutanyong bak ureueng gasien. Meusti geutanyong bak ureueng gasien, na boh jakeuet. Geuseuôt lé ureueng gasien, peue boh? Lôn ureueng peusapat jakeuet. Payah kayém tukang peusapat, peue boh? Laén hana, harta, dia harta dari pane, ho kaba, meunan kan pugoh, pugoh ba. Kok le pre pertanyaan, jak u tanoh suci, hana dia bak ureueng gasien. Meusti geutanyong bak ureueng gasien. Na jak u tanoh suci, geuseuôt lé ureueng gasien, ikèe malaikat, bèk u tanoh suci, u tanoh mirah dong. Uroe nyan na keuneuk jak sigoe intat linto Sidon. Ka kuék lam moto, ilakèe péng 100 jak woe, udeueng lam kèe hana péng. Dan maka umat Muhammad geupeugasien di geupeugasien, nyang leubeh gasien, maka di akhirat na manfaat. Ya, geupeugasien di dunia. Han geupeukaya. Padahai doa kaya na. Doa kaya na tu. Lagèe teuka meunoe doa, "Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud." Doa kaya. Aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Tapi han tem kaya. Doa, doa kaya. Tingkat sagai bèk susah that udép. Lagèe doa panyang umu bunoe. Han geupeupanyang umu, nyang meunan tu. Malah Allah Taala cit kalon geupeugah bak beureukat. Nabi tanyoe umu hana panyang, 63 thôn lewat 4 uroe lagèe doa bunoe, tapi meumanfaat. Maka ureueng nyang saleh-saleh le meunan geupeugah lé Allah. Hai. Ulama nyang paleng malem di Aceh, nyang paleng malem, nan tusoe, Abuya Muda Wali. Adak tu di Blang Beuladeh jih gurèe geuh. Abuya Muda Wali cukup muda meuninggai ureueng bu. Ulama paleng hebat, cukup muda meuninggai. Dan umu papa, artinya umu nyang mandum bermanfaat, geucok pulang lé Allah. Biasa le lagèe nyan, nyang muda-muda geucok pulang lé Allah. Kiai Haji Zainuddin MZ di Jakarta nyoe, dai seujuta umat, muda mantong geucok pulang lé Allah. Ya kan? Arifin Ilham di Jakarta, cukup muda nyang kawin ngon cucoe Abuya Muda Wali, cukup muda woe bak Allah. Ahli nyan soe lom? Ustaz Uje saboh, keunan Ustaz Jeffrey, ya. Ha, ya. Nyang peurumoh nyang Umi Pipi. Ha, nyoe ka cukup muda geucok pulang. Ureueng ka gèt-gèt, umu papa geucok pulang lé Allah. Nyoe rahasia lôn peugah, barô ka laju bèk peugah sapat. Abdul Somad. Abdul Somad cukup malem ureueng, peuet boh mazhab jih. Bahasa Inggréh jeuet, bahasa Arab jeuet, le that peue bahasa jeuet, Abdul Somad cukup malem. Beuneuteupeu, beuneupatéh lom nyan, nyan hana treb-treb cit tinggai. Ya, asai ureueng ka gèt-gèt meunan bah jok pulang. Nyang meunyoe seumpat lheueh meuninggai Abdul Somad, di likot nyan Abdul La ilaha illallah. Lampu itu. Itu lucu tenang aja nyan. Kan Abdul Wahid ketemu. Kan Abdul Lain, Abdul Ghani mesti. Apa Abdul Wahid tu? Bukan. Meunyoe meunan, ya, geupeugaséh lé Allah. Nyoe keulebihan umat Muhammad. Ahli nyan peue lom keulebihan umat Muhammad? Keulebihan nyang teurakhir umat Muhammad di akhirat meurumpok syafaat. Peue syafaat? Pertolongan. Nyoe nyang hana bak umat Nabi laén dan hana bak Nabi laén. Jadi, meunoe di akhirat, Ibu. Di akhirat nyan watèe umat Nabi laén, meusti umat Nabi laén lheueh geupeuriksa, beutôi mandum ibadat geuh, tamong syeuruga. Abéh tamong syeuruga, plak geukunci syeuruga, ka beureh. Nyan nyang lam syeuruga hana teubiet lé. Nyang tamong nuraka, plueng geutiek lam nuraka, geukunci pintoe nuraka, ka beureh, hana teubiet lé cit, ka beureh, na urusan. Tapi beda dengan umat Muhammad. Umat Muhammad lheueh geupeulop lam syeuruga, geupeulop lam nuraka. Watèe nyan geubeudôh Nabi nyoe geulop lam syeuruga. Nabi teungoh geukhém-khém lam nyoe, geutamong malaikat. "Assalamualaikum Muhammad." "Waalaikumsalam." "Muhammad." "Ada apa malaikat?" "Na ureueng kirém saleuem Muhammad." "Soe kirém saleuem?" "Awak tanjong meuseujid." Geuseuôt Nabi Muhammad, "Awak tanjong meuseujid nyoe ho ka u dalam mandum, peue kirém saleuem?" "Kon Muhammad, na nyang lam nuraka Muhammad." "Eh, mungken awak tanjong meuseujid lam nuraka?" Mulod rayeuk awaknyan dakwah lé hai malam mita peugah, "Eh, mungken lam nuraka?" "Hai Muhammad, meunyoe keu mulod cukôp rayeuk tanjong meuseujid dakwah trok lhèe malam, na nyang reuncana 15 malam inoe peuduek Muhammad, tapi seumayang boh." Di meuseujid sikhan that ureueng. Meuseujid ubé raya. Nyan seperti awaknyan pat lam nuraka. Ban geudeungoe lé Nabi, nyoe contoh, bèk ilham di meuseujid, habo kèe-kèe. Geubeudôh Nabi geuplueng bak nuraka. Nyan. Nabi pernah neupeugah bak nuraka, "Hai nuraka, la yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Hai nuraka, bèk kakeubah umat lôn seulama-lamanya dalam kah, man kana misqala zarrah minal iman, ureueng nyang na bèk ôk thèh iman sajan nyan. Maka Nabi geuplueng bak nuraka. Watèe geuplueng bak nuraka, malaikat nyang jaga nuraka mantong geuduek bak babah pintoe. Geukheun bak malaikat, "Buka pintoe, malaikat." Geubuka pintoe lé malaikat. Apui nuraka, ineuk teubiet u luwa. Ban geubuka pintoe, ikalon Nabi tanyoe. Ya trét apui u dalam, u yup itreun. Pakon? Hana jeuet pajoh Nabi Muhammad, karena apui nuraka geupeugöt bak Nur Muhammad. Ya, ini kelebihan Nabi dia. Hai jeuet pajoh lé nuraka. Apui nuraka ya trét u dalam, u yup itreun, sebab ieu Nabi. Tapi meunyoe ieu tanyoe Teungku, apui miyueb, watèe ikawot tamong ba, piôh, that lé ka buka. Ikheun lé apui nuraka, rukok tamong, kèh na dalam. Beudôh Nabi geutamong apui ka iplueng, nyan keuh barô meurumpok. Oh, ka lagoe. Bak gampông. Tanyong meuseujid. Itanyong, tanyong meuseujid. Ikah hantom jak meuseujid kan? Alahum ya Rasulullah, di mana bukan masih bau kamu ke banyak? Geutanyong lé Nabi, ka patéh keu Allah? Kupatéh cit. Jameun kan kamoe lôn patéh Allah, lôn patéh Nabi, hai keudroe, Sauri cit kamoe peugah-peugah dakwah. Ya ulée Teungku Abdul Wahid juga. Mang Abdul Wahid, Pak? Oh, kamoe hana nyoe sangat juga. Hai, contoh. Nah, jadi contoh lah. Oke, Nabi buka, meunyoe meunan jak teubiet. Geucok lé Nabi, geuseumanoe lam krueng Al-Kausar, baru geupeulhôk dalam syuruga. Nyan, neukalon han keukai, janji Nabi bunoe. Nyan keulebihan mama. Jadi umat Nabi laén nyang teupeue bila dah. Meusti umat Nabi Nuh bunoe nyang lam Nabi raya. Aku cen-cen dah. Na Nabi, Nabi Nuh nyan, tapi hanjeuet dulu. Ya Nabi Nuh, neutulông kamoe. Geuseuôt Nabi Nuh, lakée meu'ah cara buah. Jameun lam ié nyoe geutulông, nyoe lam apui nyoe geutulông. Goodbye. Nyan jipeuet lagée nyoe. Nyang habéh sakét, na ureuëng tulông, hai tulông, nyan jipeuet lagée nyoe. Hana beutôi. Reubah honda hana sakét. Reubah honda sidroe di depan honda, oh, bum, reubah sidroe di depan honda, nyan hana sakét. Tabeudôh, tabeudôh honda, tawoe rumoh, tajak rumoh sakét, nyan sidroe. Nyang habéh sakét, reubah honda ikeue keudè. Oh, bum, reubah. Ureuëng idang nonton tu. Beutôi, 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 beutôi. Hai, ku baca kai tu, hai. Ku pakai nyoe, tabeuet honda, honda ka jawa tu, ya. Ya kan? Di saat na ureuëng tulông, hai tulông, nyoe paléng sakét. Jadi, umat Nabi laén, na Nabi jih, tapi hana jeuet geutu-, leubeh umat Muhammad, na Nabi jih jeuet geutulông di akhé. Maka nyoe hikmah tapeugét mulod. Mudah-mudahan, andai kata geutanyoe hana geupeulhôk lam syeuruga lé Allah, tameulakée cit beutamong mandum. Tapi andai kata hana tamong lam syeuruga, adak tamong nuraka, beumeurumpok syafaat bak Nabi Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa jeuem poh 12 paih waktu Indonesia bahagian Tanjung Meuseujid. Sebagai penutup, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Tapi kadang na lakawan nyang han jeuet beuet jaroe aliran laén, neubeuet punggong na boh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وأهل بيتنا. سلم أهل بلد الآتي يا الله، وسلم أهل بلد فلسطين من القوم الكافرين. سلم أهل بلد فلسطين يا الله من القوم المشركين. سلم أهل بلد فلسطين يا الله من القوم المرتدين. ببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة يا رب العالمين. Unsurna ya Allah fa innaka khairun nasirin. Unsurna ya Allah wansur mujahidin. Wansur ahli baladi Palestin minal qaumil kafirin. Ahlik a'da'ana wa a'da'ahum ya rabbal alamin. Wa ahlikil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin wal kafirin wal munafiqin. Ahlikhum ya Allah ya rabbal alamin. Bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Leubeh dan kureueng-kureueng dan leubeh dan kureueng lakée meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumlah seudeukah 3 juta rupiah.